Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic aac, sienx gorngv weic Tin-Hungh nyei en beu jienv mbuo yietc zungv longx nyei. Weic naaiv mbuo lomh nzoih laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux Tin-Hungh siemv maanc guoqv nyei zuiz. Naaiv se yiem O^mbaa^ndi 1 zaang 1 mingh taux 21 yiemc. O^mbaa^ndi 1 zaang 1 mingh taux 21 yiemc. Hnangv naaiv tov meih zorqv meih nyei Ging-Sou daaih mbuo juangc jienv doqc muangx gaax. Tin-Hungh hnangv haaix nor dingc maanc guoqv nyei zuiz. Ging-Sou yaac hnangv haaix nor donv mbuo, kuinx mbuo. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Naaiv se O^mbaa^ndi buatc laauc yaangh nyei sic. Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv E^ndom, Ziouv paaiv dauh douc fienx mienh mingh norm-norm guoqv. Yie mbuo yaac duqv haiz ninh douc daaih nyei fienx. Ninh gorngv, Jiez daaih maah! Mbuo oix zuqc mingh caux E^ndom mborqv jaax. Ziouv gorngv mbuox E^ndom, Yie oix bun meih yiem maanc guoqv mbu'ndongx zoux faix. Meih oix zuqc mienh mangc piex taux ndiev. Meih nyei hnyouv zoux maux nduov meih ganh. Meih yiem mbaengx-qangx, zoux meih nyei biauv yiem hlang nyei dorngx. Meih yiem hnyouv hnamv, Haaix dauh haih baeng yie njiec taux ndau? Maiv gunv meih hnangv domh jaangv ndaix hlang, yiem hleix mbu'ndongx zoux lauz, yie zungv oix baeng meih njiec daaih. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Ziouv gorngv, Se gorngv janx-zaqc mingh taux meih naaic, fai luv meih nyei mienh lungh muonz zanc daaih, meih za'gengh oix zuqc mietc nzengc. Ninh mbuo maiv zeiz kungx zorqv gaux ninh mbuo ganh oix longc nyei fai? Gaeqv a'ngunc biouv nyei mienh mingh taux meih naaic, ninh maiv zeiz oix liouh deix biouv bun mienh nzaaux fai? Mv baac Esaau nyei zeiv-fun oix zuqc luv nzengc. Ninh bingx jaaix nyei ga'naaiv zungv zuqc wetv cuotv mingh. Caux meih dongh hnyouv gapv qaqv nyei mienh nduov meih, zunc meih cuotv taux gapv-jaaix. Caux meih horpc nyei mienh zungv oix hingh meih. Caux meih juangc caeng hnaangx nyanc nyei mienh oix zaeng koux hlopv meih. Naaiv deix sic maiv maaih haaix dauh bieqc hnyouv. Ziouv gorngv, Taux wuov hnoi yie oix mietc yiem E^ndom nyei cong-mengh mienh, caux yiem Esaau Mbong maaih wuonh zaang nyei mienh. O Temaan aac, meih mborqv jaax henv nyei mienh gengh oix zuqc gamh nziex aqv. Esaau Mbong nyei yietc zungv mienh oix zuqc pai guangc zuqc daix nzengc. Weic meih zoux doqc hoic meih nyei youz Yaakopv, meih ziouc zuqc nyaiv aqv. Yietc liuz zuqc pai guangc. Ganh guoqv mienh bieqc mingh luv ninh nyei zinh zoih wuov hnoi, meih souv jienv wuov maiv guen maiv sic nyei. Ganh fingx mienh bieqc ninh nyei zingh gaengh weic Ye^lu^saa^lem dingc maengc mangc, meih yaac hnangv dauh wuov deix mienh nor. Meih nyei youz zuqc zeqc naanc nyei hnoi-nyieqc meih maiv horpc zuqc bungx m'zing a'hneiv nyei mangc hnangv. Yu^ndaa Mienh zuqc mietc nyei hnoi, meih maiv horpc zuqc njien-youh a'hneiv. Ninh mbuo zuqc kouv nyei hnoi, meih maiv horpc zuqc bungx waac-maux. Yie nyei baeqc fingx zuqc zeqc naanc nyei hnoi-nyieqc, meih maiv horpc zuqc bieqc ninh mbuo nyei zingh gaengh. Ninh mbuo zuqc zeqc naanc nyei hnoi-nyieqc, meih maiv horpc zuqc kungx bungx m'zing a'hneiv nyei mangc hnangv. Ninh zuqc zeqc naanc nyei hnoi, meih maiv horpc zuqc caangv ninh mbuo nyei zinh zoih. Meih maiv horpc zuqc souv jienv jauv-caax weic zorqv oix biaux wuov deix. Yiem ninh mbuo zuqc doh naanc nyei hnoi, meih maiv horpc zuqc zorqv zengc njiec nyei mienh jiu bun ninh mbuo nyei win-wangv. Ziouv siemv maanc guoqv nyei hnoi taux fatv aqv. E^ndom aac, meih hnangv haaix nor zoux bun mienh, mienh ziouc hnangv wuov nor zoux bun meih. Meih zoux nyei sic zungv oix winh nzuonx bun meih. Meih yiem yie nyei cing-nzengc mbong hnangv haaix nor hopv zuqc siouc kouv nyei zaanv, weih gormx nyei maanc guoqv mienh yaac oix zuqc hnangv wuov nor hopv. Ninh mbuo hopv liuz lungh lungh laih laih nyei mingh ziouc zutc mi'aqv, hnangv maiv maaih jiex ninh mbuo nor. Mv baac Si^on Mbong maaih deix mienh duqv biaux ndutv, wuov norm mbong zungv oix benx cing-nzengc mbong. Yaakopv nyei zeiv-fun yaac duqv nzipc ninh mbuo zinh ndaangc nzipc nyei buonc ndau nzuonx. Yaakopv nyei zeiv-fun ziouc hnangv douz, Yosepv nyei zeiv-fun ziouc hnangv douz-mbietc. Esaau nyei zeiv-fun oix hnangv mbiauh nqaauv gorn, zuqc douz buov ninh mbuo qui nzengc. Esaau nyei zeiv-fun maiv maaih yietc dauh duqv cuotv sing maengc. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Yiem Negepc mienh duqv Esaau Mbong benx ninh mbuo nyei buonc. Yiem fai bung mbong-juoqv mienh duqv Fi^li^saa^die Deic benx ninh mbuo nyei buonc. Ninh mbuo duqv E^faa^im caux Saa^maa^lie Deic benx ninh mbuo nyei buonc. Mben^yaa^min Fingx yaac duqv nzipc Gi^le^aatc Deic. Yiem Kaa^naa^an zuqc caangv mingh nyei I^saa^laa^en Mienh duqv nzipc Fi^li^saa^die faaux baqv bung taux Saa^le^faatv. Yiem Ye^lu^saa^lem zuqc caangv mingh Se^faa^latv nyei mienh duqv nzipc yiem Negepc Deic nyei zingh. Duqv hingh nyei mienh ziouc faaux Si^on Mbong weic gunv Esaau Mbong. Wuov norm guoqv ziouc benx Ziouv nyei. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh sienx nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuoqc maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Mbuo duqv juangc jienv doqc liuz naaiv deix Ging-Sou, se haiz Tin-Hungh paaiv ninh nyei douc waac mienh O^mbaa^ndi daaih douc ninh nyei waac. Lengc jeiv nyei se doix-dekc E^ndom Zingh. Se gorngv mbuo mangc wuov Ging-Sou nyei ndau-beih fangx nor, mbuo buatc E^ndom se yiem koiv-daic nyei naamh bung maengx. Mbuo haiz Ging-Sou gorngv, E^ndom zoux dorngc Tin-Hungh nyei daauh nyungc nor, laaix ninh mbuo ceng-hlo, laaix ninh mbuo zoux maux. E^ndom Mienh yiem nyei dorngx za'gengh wuonv haic. Ninh mbuo za'gengh maaih banh zeic haic. Ninh mbuo yiem nyei dorngx se domh la'bieiv-mbaengx hnangv domh zorng nor hlo, hnangv domh zorng nor hlang. Mv baac ninh mbuo zuqc bieqc domh mbaengx gu'nyuoz mingh, zoux benx biauv daaih yiem. Hnangv naaic se gorngv ei baamh mienh nyei za'eix, ei baamh mienh nyei qaqv nor, ninh mbuo yiem nyei dorngx yaac maiv zeiz yiem mbaengx gu'nyuoz ga'ndiev aiv nyei hnangv. Mv baac ninh mbuo zuqc faaux gu'nguaaic mbaengx hlang gau. Hnangv naaiv Ging-Sou cingx daaih gorngv taux ninh mbuo se hnangv domh jaangv nor ndaix gu'nguaaic lungh. Mv baac Ziouv Tin-Hungh oix baeng ninh njiec daaih. Mbuo hnamv daaih E^ndom Hungh caux jienv ninh nyei mienh za'gengh hnamv yaac hnamv maiv nzuonx daaih aqv. Ninh mbuo feix duqv ninh mbuo maiv zoux maux. Ninh mbuo feix duqv ninh mbuo maiv dungx ceng-hlo. Ninh mbuo feix duqv ninh mbuo taaih Tin-Hungh yiem ninh mbuo nyei hnyouv, taaih Tin-Hungh yiem ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo ziouc maiv zuqc Tin-Hungh baeng ninh mbuo yiem hlang haic, kuh yiem haic nyei dorngx ndortv njiec taux ndau daaih. Mienh muoz-doic aac, naaiv njaaux taux haaix nyungc mbuo? Zeiz nyei, naaiv njaaux taux mbuo dauh dauh gorngv, mbuo lungh ndiev mienh zungv maiv maaih haaix dauh puix duqv ceng ganh hlo. Mbuo lungh ndiev mienh zungv maiv maaih haaix dauh puix duqv zoux maux. Maiv gunv yiem haaix gitv lungh ndiev fai yiem haaix norm deic-bung, da'faanh zoux maux nyei mienh maaih hnoi zungv zuqc ndortv aqv. Mbuo jangx taux zinh ndaangc ceix Mbaa^mben Faanh Taapv wuov guanh mienh, ninh mbuo yaac ceng-hlo zoux maux, ninh mbuo maiv bangc Tin-Hungh. Ninh mbuo hnamv daaih ninh mbuo bangc ninh mbuo ganh duqv aqv. Tin-Hungh ziouc zorqv ninh mbuo tiuv benx ziex fingx mienh, gorngv benx ziex nyungc waac mingh, ninh mbuo maiv haih jiu tong doic. Ninh mbuo maiv haih ceix maiv jiex Mbaa^mben Faanh Taapv. Ninh mbuo cingx daaih nzaanx buangv lungh ndiev. Naaiv se njaaux taux mbuo gorngv, haaix dauh zoux maux nor, se hoic zuqc ninh ganh hnangv. Zeiz nyei lorqc, jiez gorn ninh zoux maux nor, maaih deix mienh maiv hiuv, maaih deix mienh laaic duqv ninh za'gengh guai haic, laaic duqv ninh za'gengh maaih banh zeic haic. Mv baac zuqc duqv mienh yietv hiuv duqv ninh nor, mienh ziouc jiez gorn buatc ninh maiv maaih jaax-zinh aqv. Mienh jiez gorn maiv haih taaih ninh, maiv haih zipv ninh. Ninh gorngv haaix nyungc mienh yaac maiv muangx, ninh zoux haaix nyungc mienh yaac maiv zipv. Yiem Ging-Sou maaih ziex norm dorngx gorngv taux Tin-Hungh oix doix-dekc zoux maux nyei mienh. Hnangv naaiv mbuo ziouc hiuv duqv aqv. Se gorngv haaix dauh zoux maux, haaix dauh ceng-hlo, wuov dauh zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Mv baac se gorngv haaix dauh nyiemc ganh zoux faix yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien nor, Tin-Hungh zungv oix ceix fuqv bun wuov dauh. Tin-Hungh zorqv E^ndom Mienh baeng ndortv njiec daaih. Ninh mbuo zuqc ndortv jaax, ninh mbuo zuqc ndortv maengh dauh, ninh mbuo zuqc nyaiv, ninh mbuo zuqc nzauh zuqc kouv. Mv baac corc maiv gaengh gaux. Laaix E^ndom Mienh zoux nyei waaic sic, laaix E^ndom Mienh maiv maaih korv-lienh mienh nyei hnyouv. Ninh mbuo zoux naaiv deix sic, Tin-Hungh ziouc dingc ninh mbuo nyei zuiz. Mbuo bun nqoi daaih se maaih siec nyungc jauv. Da'yietv nyungc se E^ndom Mienh zoux doqc ninh mbuo nyei gorx-youz, I^saa^laa^en Mienh. Da'nyeic nyungc se I^saa^laa^en Mienh nyei win-wangv luv ninh mbuo, ninh mbuo yaac maiv tengx haaix nyungc. Ninh mbuo souv jienv mangc maiv guen maiv goux nyei hnangv gaax maiv buatc nor. Da'faam nyungc se I^saa^laa^en Mienh buangh zuqc zeqc naanc nyei ziangh hoc, E^ndom Mienh a'hneiv mangc hnangv. Ninh mbuo maiv tengx maiv nzie haaix nyungc ninh mbuo. Da'feix nyungc, dongh Yu^ndaa Mienh zuqc mietc nyei ziangh hoc, E^ndom Mienh a'hneiv nyei yaac njien-youh nyei buatc Yu^ndaa Mienh zuqc mietc hnangv. Da'hmz nyungc, ninh mbuo nyei gorx-youz zuqc kouv nyei hnoi, ninh mbuo maiv tengx haaix nyungc, maiv nzie haaix nyungc, mv baac ninh mbuo aengx bungx waac-maux gorngv doqc hoic ninh mbuo hnangv. Da'luoqc nyungc, ninh mbuo nyei gorx-youz buangh zuqc zeqc naanc nyei ziangh hoc, E^ndom Mienh aengx mingh caangv ninh mbuo nyei cin-zoih, caangv ninh mbuo maaih nyei ga'naaiv. Ninh mbuo ganh zungv kouv haic aqv. Mv baac E^ndom Mienh maiv nzie yietc deix ninh mbuo, daaux nzuonx ninh mbuo corc aengx mingh caangv wuov deix nyei ga'naaiv. Dongh wuov deix kouv haic nyei ziangh hoc ninh mbuo caux jienv luv wuov deix nyei ga'naaiv hnangv. Da'cietv nyungc, dongh ninh mbuo nyei gorx-youz buangh zuqc doh naanc nyei hnoi, dongh zuqc ninh mbuo nyei win-wangv guaatv ninh mbuo, zorqv ninh mbuo zengc njiec wuov deix, E^ndom Mienh aengx zorqv ninh mbuo bun ninh mbuo nyei win-wangv. Naaiv deix siec nyungc jauv se gorngv mbuo nzutv zunv aengx gorngv gauh nangv deix nor, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv E^ndom Mienh maaih naaiv nyungc fiem-fingx. Ninh mbuo ceng-hlo, ninh mbuo maiv hnamv mienh, maiv korv-lienh mienh. Ninh mbuo a'hneiv buatc mienh ndortv naanc, a'hneiv buatc mienh zuqc mietc. Ninh mbuo nyei hnyouv yaac maiv zingx, ninh mbuo luv mienh, corc maiv daan luv pou-tong mienh hnangv, mv baac ninh mbuo luv ninh mbuo nyei muoz-doic, luv ninh mbuo nyei gorx-youz. Ninh mbuo zoux nyei jauv za'gengh doix-dekc Tin-Hungh nyei waac. Ging-Sou nyei waac houv jienv hniev haic bun ceng-hlo nyei jauv. Ging-Sou gorngv taux ceng-hlo se zuqc caaiv njiec, ceng-hlo se zuqc zatv njiec, ceng-hlo se zuqc douz buov qui. Ceng-hlo nyei jauv Ziouv oix baeng ndortv. Maaih camv gorx dongh naaiv deix jauv aqv. Mbuo buatc yaac za'gengh zeiz nyei. Maiv gunv mbuo maiv buatc nzengc ceng-hlo nyei mienh zuqc ndaam ziex nyungc kouv, mv baac mbuo hiuv duqv, mbuo yaac sienx dingc gorngv Ging-Sou nyei waac za'gengh zien nyei. Tin-Hungh houv jienv hniev nyei waac bun ceng-hlo nyei mienh ninh mbuo ganh zungv zuqc ndaam-dorng. Ceng-hlo nyei jauv se yietc nyungc E^ndom Mienh zoux dorngc nyei sic. Pou-tong nor, mbuo buatc ceng-hlo nyei mienh, mbuo buatc zoux maux nyei mienh, ninh mbuo maaih hnamv mienh nyei hnyouv zoqc nyei, ninh mbuo maaih korv-lienh mienh nyei hnyouv zoqc nyei. Zoux maux ceng-hlo nyei mienh nor, gauh camv ninh mbuo gorngv doqc mienh, gauh camv ninh mbuo ki mienh. Se gorngv ninh mbuo haih zoux duqv hoic mienh nor, ninh mbuo a'hneiv njien-youh hnangv. Naaiv se dongh E^ndom Mienh zoux nyei sic aqv. Ging-Sou njaaux mbuo yiem ziex norm dorngx buangv nzengc loz-ngaengc waac yaac buangv nzengc siang-ngaengc waac gorngv, heuc mbuo oix zuqc hnamv mienh, heuc mbuo oix zuqc korv-lienh mienh. Mv baac E^ndom Mienh maiv maaih naaiv nyungc hnyouv. Ninh mbuo daaux nzuonx maaih im nyei hnyouv, maaih orqv nyei hnyouv hnangv. Ninh mbuo maiv maaih hnyouv nzie ninh mbuo nyei mienh muoz-doic, maiv maaih hnyouv nzie ninh mbuo nyei gorx-youz. Mienh biaux fai mienh suiv dorngx taux mbuo nyei laangz, mbuo zungv oix nzie ninh mbuo. M'nziex mbuo mv maaih haaix nyungc bun ninh mbuo mv bei, mv baac mbuo haih lorz donx hnaangx bun ninh mbuo nyanc fai mbuo haih bun deix baav zaangh ninh mbuo buov douz, bun deix wuom ninh mbuo longc, mbuo haih zoux duqv nyei. Mv baac maiv zeiz E^ndom Mienh. Ei jienv Ging-Sou gorngv nor, E^ndom Mienh se zoux da'gaang mi'aqv. Ninh mbuo maiv nzie mienh, mv baac ninh mbuo daaux nqaang hoic mienh, daaux nqaang luv mienh, buatc mienh kouv, buatc mienh ndortv naanc, ninh mbuo mangc jienv maiv guen maiv goux nyei, a'hneiv nyei njien-youh nyei yiem hnangv. Oix zuqc korv-lienh yie, laanh zoux longx bun laanh. Oix zuqc guangc laanh zoux dorngc laanh nyei sic. Oix zuqc zoux nyungc-nyungc fih hnangv Ziouv Tin-Hungh, longc Giduc guangc meih mbuo nyei zuiz-nin. Laanh horpc zuqc hnamv laanh hnangv ganh nyei muoz-doic, horpc zuqc tov fuqv bun hoic mbuo nyei mienh. Haaix dauh njien-youh nyei, yaac caux ninh njien-youh. Haaix dauh hnyouv nzauh nyei, yaac caux jienv nzauh. Haaix nyungc zien nyei sic, haaix nyungc horpc taaih nyei, baengh fim cing-nzengc nyei, horpc zuqc hnamv nyei. Maiv mengh dauh longx nyei, puix duqv mienh ceng nyei. Naaiv yietc zungv oix zuqc zaanc jienv yie hnyouv. Laaix ninh mbuo maiv taaih Tin-Hungh, maiv bangc Tin-Hungh, ziouc maiv maaih Tin-Hungh nyei eix zoux longx nzie mienh nyei jauv. Zeiz nyei, Ging-Sou gorngv, laaix ninh mbuo ceng-hlo, ninh mbuo cingx daaih zuqc dingc zuiz. Laaix ninh mbuo maiv maaih hnamv mienh nyei hnyouv, laaix ninh mbuo maiv korv-lienh mienh, ninh mbuo cingx daaih zuqc dingc zuiz. Buatc mienh ndortv naanc nyei ziangh hoc, ninh mbuo horpc zuqc sung buoz daaih nzie mienh tengx mienh, mv baac daaux nzuonx ninh mbuo maiv guen maiv goux nyei mangc hnangv. Laaix naaiv Tin-Hungh dingc ninh mbuo nyei zuiz. Ninh mbuo buatc mienh kouv, buatc mienh ndortv naanc nyei ziangh hoc, ninh mbuo horpc zuqc nzie mienh, taaih mienh, mv baac daaux nzuonx ninh mbuo aengx mingh luv mienh nyei ga'naaiv hnangv. Mienh muoz-doic aac, naaiv njaaux taux haaix nyungc mbuo? Zeiz nyei lorqc, maiv gunv naaiv deix Ging-Sou se Tin-Hungh bun ninh nyei douc waac mienh douc bun E^ndom Mienh, mv baac naaiv deix Ging-Sou yaac nuqv jienv njaaux meih, yaac nuqv jienv njaaux yie aqv. E^ndom Mienh nyei douh zong jiex mingh duqv ziex cin hnyangx aqv, ih zanc maiv maaih aqv. Mv baac Tin-Hungh nyei waac yietc liuz yiem se dongh naaiv. Zinh ndaangc E^ndom Mienh yiem nyei ziangh hoc, naaiv deix Ging-Sou njaaux ninh mbuo. Taux Ziouv Yesu nyei gong-zoh mbuo yiem nyei ziangh hoc, naaiv deix Ging-Sou njaaux ninh mbuo. Ih hnoi taux mbuo nyei lungh ndiev, taux mbuo nyei ziangh hoc, naaiv deix Ging-Sou yaac njaaux yie, yaac njaaux meih, daaih hnangv zinh ndaangc njaaux E^ndom Mienh wuov nor. Zeiz nyei, se gorngv mbuo nyei loz-hnyouv, mbuo nyei loz-maengc nyei ziangh hoc nor, mbuo maaih ceng-hlo nyei hnyouv gauh camv, maaih zoux maux nyei eix gauh hlo. Yiem mbuo nyei loz-maengc nyei ziangh hoc nor, mbuo hnamv mienh, mbuo korv-lienh mienh nyei jauv yaac gauh zoqc. Yiem mbuo nyei loz-maengc nyei ziangh hoc nor, dongh mbuo horpc zuqc nzie mienh, dongh mbuo horpc zuqc tengx mienh nyei jauv mbuo yaac gauh maaih zoqc. Gauh camv deix mbuo oix duqv hnangv, mv baac dongh mbuo oix zuqc longc mbuo nyei buonc nzie mienh tengx mienh nor, mbuo maaih zoqc nyei. Mv baac jiex daaih 2000 lengh hnyangx nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu yiem tin-dorngh njiec naaiv lungh ndiev benx baamh mienh daaih hnangv meih yaac hnangv yie nor. Ninh ziouc dorh Tin-Hungh nyei eix, dorh Tin-Hungh nyei hnyouv, nyiemc ganh zoux faix, zatv ganh njiec aiv nyei jauv daaih njaaux yie yaac njaaux meih. Ninh ziouc dorh Tin-Hungh hnamv mienh nyei hnyouv daaih njaaux yie yaac njaaux meih. Ziouv Yesu buatc mienh maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh, ninh ziouc korv-lienh mienh, ziouc oix tengx ninh mbuo haih duqv njoux. Ziouv Yesu buatc mienh butv baengc, ninh yaac korv-lienh mienh, ninh ziouc tengx mienh zorc longx mienh nyei ziex nyungc baengc. Maiv gunv m'zing mbuov fai, buoz-zaux mbaih buoz-zaux waaic fai, mienv muoqv fai, butv gomh huv baengc fai, butv m'sieqv dorn nyei baengc fai, Ziouv Yesu tengx ninh mbuo zorc longx nzengc mi'aqv. Ziouv Yesu yaac fih hnangv nyei, weic zuqc ninh hnamv mienh, ninh korv-lienh mienh, ninh buatc mienh hnyouv sie, buatc mienh maiv duqv ga'naaiv nyanc, ninh ziouc korv-lienh ninh mbuo, bun hnaangx bun njuov ninh mbuo nyanc, bun mbiauz ninh mbuo nyanc beuv. Ziouv Yesu buatc mienh gamh nziex nyei ziangh hoc, ninh orn mienh nyei hnyouv. M'daaih hnangv Ziouv Yesu ganh nyei sai-gorx mbuo gamh nziex ndortv wuom haih daic aqv. Ninh mbuo tov Ziouv Yesu, Ziouv Yesu ziouc njoux ninh mbuo, hatc domh wuom-laangc, hatc nziaaux-jieqv dingh nzengc. Naaiv se dongh Ziouv Yesu hinc ninh hnamv mienh nyei jauv, hinc ninh korv-lienh mienh nyei jauv bun mbuo lungh ndiev mienh buatc, yaac bun mbuo dauh dauh sienx ninh nyei mienh haih zuotc ninh nyei nyungc zeiv zoux. Zeiz nyei, yie yaac benx zuiz-mienh, meih yaac benx zuiz-mienh. Mbuo lomh nzoih maiv dunh yunh. Mbuo yietv gorngv taux Ziouv Yesu hnamv mienh nyei jauv, Ziouv Yesu korv-lienh mienh, nzie mienh nyei jauv nor, mbuo za'gengh oix zuotc jienv Ziouv Yesu zoux nyei nyungc-nyungc mbuo yaac haiz oix zoux taux nzengc. Mv baac mbuo yaac hiuv duqv nyei, mbuo corc benx baamh mienh, mbuo corc maiv dunh yunh. Maaih deix ziangh hoc mbuo se haih tengx deix baav mienh nyei. Mv baac maaih deix ziangh hoc mbuo buatc mienh kouv, buatc mienh ndortv naanc, mbuo oix tengx ninh mbuo, mv baac mbuo yaac maiv maaih haaix nyungc tengx. Maaih deix se hnangv ninh mbuo butv baengc daaih, mbuo oix tengx ninh mbuo haih duqv ndie bun ninh mbuo nyanc, mv baac mbuo yaac maiv maaih ndie. Mbuo za'gengh oix bun deix nyaanh tengx ninh mbuo mingh zorc baengc, mv baac mbuo yaac za'gengh maiv maaih yietc deix nyaanh. Se gorngv hnangv naaiv, mbuo ziouc oix tengx, mbuo yaac maiv maaih qaqv tengx. Mv baac aengx zoqc mbuo haih tengx ninh mbuo daux gaux, mbuo haih orn ninh mbuo nyei hnyouv, tengx ninh mbuo maaih hnyouv qaqv aengx borngz jienv ninh mbuo nyei baengc mingh. Yietc nyungc mbuo haiz zuotc Ziouv Yesu nyei nyungc nor, mbuo jangx jienv Ziouv Yesu maiv ceng-hlo, liuz mbuo yaac maiv dungx zoux ceng-hlo nyei jauv. Ziouv Yesu maiv zoux maux, mbuo yaac zuotc jienv maiv dungx zoux maux. Ziouv Yesu nyiemc ganh zoux faix, mbuo yaac horpc zuqc zuotc jienv Ziouv Yesu nyei nyungc nyiemc mbuo ganh zoux faix. Ziouv Yesu maaih hnyouv korv-lienh mienh, maaih hnyouv oix bun mienh haih duqv njoux duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo yaac zuotc jienv Ziouv Yesu nyei nyungc zoux korv-lienh mienh, yaac oix tengx mienh duqv njoux duqv yietc liuz nyei maengc. Ziouv Yesu maiv maaih hnyouv zoux doqc mienh. Ziouv Yesu maiv maaih hnyouv hoic mienh. Mbuo yaac zuotc jienv maiv zoux doqc mienh. Mbuo yaac zuotc jienv simv jienv maiv lorz jauv hoic mienh. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv tov mbuo lomh nzoih jangx jienv yaac dorh naaiv deix Ging-Sou daaih, tengx mbuo laanh orn laanh nyei hnyouv, tengx mbuo haih zuotc Tin-Hungh nyei hnyouv, tengx mbuo haih zuotc Ziouv Yesu nyei eix, yaac tengx mbuo haih zuotc jienv Ziouv Yesu nyei nyungc zoux, tengx dongh mbuo haih mangc duqv buatc nyei mienh muoz oc. Baengh orn nyei, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo, diuh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex. Mbuo oix zuqc ceng mbuo nyei Ziouv Yesu nyei Diex, Ziouv Tin-Hungh, dongh korv-lienh mienh nyei Zaangc Diex Ziouv, yaac zanc-zanc orn mbuo nyei hnyouv nyei Tin-Hungh. Mbuo maiv kuonx naanc ninh orn hnyouv. Taux mienh oix zuqc nzauh, gengh longc nzengc meih hnyouv hnamv. Se gorngv haaix dauh maaih orqv hnyouv oix zuqc singx nqoi, nyungc baac longx nyei mbuo oix zuqc ziangh nitv jienv. Laanh oix zuqc jorm hnyouv hnamv laanh. Hnamv hnamv mbuo ganh nyei zien muoz-doic nor, hnamv laanh mbuo yaac oix zuqc taaih laanh. Oix zuqc funx mienh gauh longx ganh, oix zuqc jorm hnyouv jienv fu-sux Tin-Hungh. Laanh oix zuqc caux laanh topv fim dongh ei nyei yiem. Maiv dungx hoqc zoux maux, oix zuqc a'hneiv caux mienh. Jomc mienh zoux doic maiv dungx ceng ganh cong-mengh. Oix zuqc hnamv mienh hnangv ganh nor. Hnangv hnamv mbuo ganh nyei zien muoz-doic nor, laanh hnamv laanh mbuo yaac oix zuqc taaih laanh. Oix zuqc funx mienh gauh longx ganh, oix zuqc jorm hnyouv jienv fu-sux Tin-Hungh. Laanh oix zuqc caux laanh topv fim dongh ei nyei yiem. Maiv dungx hoqc zoux maux, oix zuqc a'hneiv caux mienh. Jomc mienh zoux doic maiv dungx ceng ganh cong-mengh. Oix zuqc hnamv mienh.